ilawan ong bawan ba arden ong ba kimsya amala na video nang ni kamlong anum syara Hanya meninggal asang gadar perakan ngut yo komplain immediately na po. How karmakan al sunding ban sih. They don't book li komplain tu tinggal kerja. Ni request mbak bagi suatu hal habe mah bala dai ka free zone tu balik ni sak dengan buat tu. Yo one problem sih ya. MD no dan not at all. Not at all. Dan bo punga menil dapat meeting ke tu. Dan bo phone dan security dan menil arba yang kot meeting ke tu. Apa yo sisa yo pilih pakai lam sar ni lalai boleh mana. Ik bo pilih pada kuai dai tu pau dai sa bayi mbak. Khut meeting meni yo saya yo lai banyu pai ba pilih. Nder ko ta. Ho don katukan ni kiba ya terwasa terwakwa. Ya kita kepada ya ngimong dah. Don kiba sedang mensong. Don bo complain po hokal market kan. Ini saya kipeni gitu kan. Actually kita kebasu kumbade kot kubo sulai atat de atat barasa de atat katum le katum kumi katum bentor dah. Don kiba sedang pelang mani song menin. Tingi yo no complain immediately ne po hokal market aga solution kong balai bisa kita ngim yu ibat hani ko officer cuma kila itu imdai bapli gitu barasa ra dut para kwaira. Waktu kumi gitu mi be. Am kita amdai magar ka don bor don bom mi pimlam don kamba kalai ka bor. You have to act accordingly as it is. As you should act. Kemudian kami pikir lopai tangkau itu, ni dek leader jeng pai ba, ngimdai menlek politik, ya kabam dai menlek politik. Simple as that. Ngalaungi pi kerja menin ngalak kon meeting, ek berpelik pada kor kubor, kembali desa, rak ketilikat sebalik kumtu, kebara rak kawai ngim kum gitu ngada. Hanya menin kadon ibala amud bani pelang bani asong prakanai ngut tinggi aku komplain neki prahokari tinap karya no kan. Kata ada guilty. Mur bancu pincu lekat kebalik bini perkara ke politik. Politik is not now. The politics on 2028. Mereka boleh politik bami lek.